Strang Tripura Tukunani thangwi Dombur ni twio Kulugwi Thangkha Bisinwichibwrwi Omarni Khoroksa Tiprasa Sikla Mungroni Tripura Party mungni salsani yagulo Sangrong Tripura Dombur ni twio kufungjakman khabini manggwthwi Party mung kontrata sabukhaksini Russia bari amchayo Strang Tripura Tukunani thangwi kontrata sabukhaksini Russia bari amchayo Dombur ni twio Bisinwichibwrwi Omarni Khoroksa Tiprasa Sikla Kulugwi thimani party mungo repeat Kulugwi thangmani party mungo oflakafla chakha kontrata sabukhaksini Russia bari amchai Kulugwi thangnai Sikla ni Mungroni Tripura Koktumao Saimanka kontrata sabukhaksini Russia bari amchayo rabar bagano samung khlainani bagai samung manmani korbu bukhaksini boiragi dugan amchani ronji Tiprasa mungai Khoroksa Sikla Strang Tripura samung paimani yagulo khorokni baya bai baksa Dombur Tukunani thangmani ronji Tripura phiaba Dombur ni twio Kulugwi Thangkha Bisinwichibwrwi Omarni Khoroksa Tiprasa Sikla Koktum mamankhana amchayo thangwi sogokya gonda cholani fire service ni adongrok phiaba Strang horjora tei naitukmani yagulo bo kaisa thayo naitukwi manli abono fire service tei kamini lukurok Paithago party mungni salsani yagulo Sangrong Tripura Dombur ni twio kufungjakman khabini manggwthwi Koktoma mankhana amchayo thangwi sogokya gonda sabukhaksini SDPO dasmani riang tei bini nukhungni borokrok Tane naam asiro Ronjit Tripura. अच्छा तने बाबा नाम असरो सोनालीला त्रिपुरा রসমিলা সোনালীলা त्रिपुरा আচ্ছা এই কিভাবে এখানে কি লিখে আসলো না এখানে রাবার সামনা করার জন্য কাজে আসছিল এখানে সার করতে সময় দুপসি তুমি থেকে আর বাড়িছে না আজকে কবে নামছিল চলে কালকে আসছিল কালকে তো 12টা 12:30 দিকে না 8টার দিকে কথা নয় দুইটা রাখা আচ্ছা আজকে কটার সময় পাওয়া গেছে আজকে 12টা 20 মিনিটে পাওয়া গেছে তার বয়স কত হইব বয়স 24 থেকে 25 আজকে কটার সময় পাওয়া গেছে মোটামুটি হ্যাঁ আজকে কটার সময় পাওয়া গেছে 12টা 20 মোটামুটি 24 ঘন্টা পরে পাওয়া গেছে Postmortem paimani yagulo nukuni bororoni yago yafari zakhabini manggwthwi Tukunani thangwi kontrata sabukhaksini Russia bari amchayo Dombur ni twio Khoroksa Tiprasa Sikla Kulugwi thimani party mungo kwmangmao klaikha nukuni bororongno khobwi amchani joto lukurok Bureau report Chini Khorang